Hi everyone, this is Shivani from LCHF Kitchen. Welcome back to my channel. I hope you all are doing great and staying healthy. So आज हम बनाएंगे super easy guilt free recipe. It's chicken crust pizza. It's easy, filling and absolutely guilt free. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बोनलेस चिकन लेंगे 300 ग्राम। इसे हम बॉईल करेंगे विथ वाटर। हमें इसमें सॉल्ट नहीं ऐड करना है, जस्ट उसे बॉईल करेंगे एंड स्ट्रेन कर देंगे। एक चॉपर ले लीजिए या तो ब्लेंडर ले लीजिए, उसमें हम बॉइल्ड चिकन को ऐड कर देंगे। उसमें ऐड कर दीजिए टर्मरिक पाउडर एंड क्यूमिन पाउडर, सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर। उसके बाद हम इसमें 3 होल एग को ऐड कर देंगे एंड इसे हम ब्लेंड कर देंगे एंड एक स्मूथ पेस्ट इसका हम बनाएंगे। एंड हमारा ये चिकन पिज्जा में बेस मिक्सचर इज रेडी। अब आप कोई भी बेकिंग डिश ले लीजिए, उसमें एक पार्चमेंट पेपर लाइन कर दीजिए एंड इस मिक्सचर को हम इसमें ट्रांसफर करके इसे स्प्रेड कर देंगे। स्प्रेड इट इवनली जस्ट लाइक पिज्जा बेस। इसे हम बेक कर देंगे 180 डिग्री सेल्सियस में 15 मिनट्स तक। दिस स्टेप हेल्प्स द बेस फॉर्म अप एंड होल्ड ऑल द टॉपिंग्स परफेक्टली। जब तक ये बेक हो रहा है हम टॉपिंग्स चेक कर लेते हैं। उसके वेजिज के लिए हम ले लेंगे 3 बेल पेपर्स एंड ऑलिव, जलापेनो एंड कॉर्निशन्स, थोड़ा सा अनियन। आप अपने हिसाब से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। And baking is done. Top it generously with mozzarella cheese because let's be honest, cheese makes everything better. अब हम सारे वेजिस को टॉपिंग में ऐड कर देंगे। Now put it back into the oven at 180 degrees Celsius. Bake until the cheese melts beautifully and slightly golden. And baking is done. And that's it. Our healthy chicken crust pizza is ready to serve. आप इसमें ऑरेगानो, चिली फ्लेक्स अपने हिसाब से कोई भी हर्ब्स इसमें ऐड करके आप एंजॉय कर सकते हैं विदाउट गिल्ट। Look at this, cheesy, colorful and absolutely mouth-watering. It smells amazing, it tastes amazing and the best part is it's completely low carb and high protein. I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। If you enjoyed this recipe, please don't forget to like this video, share it with someone who loves pizza but want to stay healthy, and subscribe to Shivani's LCHF Kitchen for more easy, healthy and tasty recipes. And tell me in the comments what is your favorite topping. I would love to know. I will see you in the next video. Till then, stay healthy, stay happy and keep cooking smart. Bye bye for now. Lots of love.